alena almarhum itu sebenarnya tidak wafat kalau dalam hakikat. Nasaba iyako mate tauwe, itu justru ruhnya semakin bebas. Makanya iyako mate tauwe itu makkedami tutup usia. Jadi amal kebaikannya, iyaro ko engka paddoangeng ikiringengi, tetap jalan. Jadi makanya ko mate tauwe, Pak, de tu na amala'na makkeda pangkaukennami leppang, karena dia sudah tidak bisa melakukan apa-apa. Degaga kesempatanna tau matewe rewe untuk melakukan kebaikan. Tapi engka dua tellu amala yang pernah dia lakukan itu justru akan berjalan selamanya. Iyanatu ampai maupai tauwe narekko selama hidupnya pernah melakukan kebaikan, iyaro kebaikan napigau'e nassabari de napettu amala'na lari matteru setiap hari, yang disebut dengan amal jariah. Iyaro amal jariah maddupa-dupang, engka barupa passidekka, engka barupa paddissengeng. Jadi iyako passidekka, iyako napake te untuk decengnge, termasuk membangun masjid, termasuk jalan, engka tanata nagunakan tauwe nakkibua laleng, itu adalah amal jariah. Aja takkeda masigi mi bawang malolongeng, namo tanata ko nakkibuai tauwe laleng, selama nola iyatu tauwe de napaja jalan pahalanya. Megapo tu tau de namelo ku yakkibuai laleng tanana. Padahal hanya itu yang dimiliki sampai yaumil qiyamah. Iyaro tanae tasalaie justru kadang nallagai wija-wijae. Idi naicalla ku ilaleng kuburu, tapi tauwe nikmati asselena. Tapi kalau jalan raya, nakkibuai tauwe jalan tani, jalan kebun ataupun apa, maka itu yang akan jalan pahalanya terus. Selama nola tauwe, maka kita akan mendapatkan selamanya pahalanya. Iyanaro deceng de napettu. Namo mate tauwe, tidak akan pernah berhenti, terus berjalan pahalanya. Makanya, iyamitu namasengareng, na de napaja isenga tauwe, nasaba pappedecenna lao padanna rupa tau. Iyako warampara yappunnai mega, yasemmi tau mangoa, yasemmi tau macecceng. Tapi narekko mega yakkegunata lao padatta rupa tau, maka iyanatu de napaja nasenga tauwe. Itulah yang disebut dengan jasa. Jadi, apapun narekko engka andilta untuk passalamai siddi agaga, itu pahalanya besar. Iyako waramparami yappunnai mega, depa nairampe te madeceng. Tapi narekko makkibuaki deceng, yarega tabantu tauwe, maka itulah orang yang selalu dikenang. Itu yang disebut jasa. Iya, jadi tepegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau. Makkeda Nabitta, "Khairun nasi anfa'uhum linnas." Sikanja-kanjana rupa tau, iya megai akkegunanna lao padanna rupa tau. Iya. Jadi manusia itu ada tiga tipenya. Ada tipe manusia seperti makanan yang setiap waktu dibutuhkan. Engka to tipe manusia seperti obat yang hanya dibutuhkan sewaktu-waktu. Engka to tipe manusia seperti penyakit, degaga tau harapkangi kehadiranna. Tennapodo aja. Atau mancaji tipe yang ketiga. De, engkaki mancaji lasai, masussai mi tauwe. Mario mi te ko to madde. Itulah tipe manusia penyakit. Iya. Kenro-kenro monro ko tu te masussa. Tapi iyako degaga ko tu te manyameng. Iyako engkaki na tuli masussa mi tauwe, iyako maddeki na manyameng tauwe, lasa iyatu. Iyanatu yaseng loppona kampong. Iya, tapi de to gaga ko di. Ya, ya. De napaja paujai tauwe. Sininna agaga napauwe tersinggung maneng tauwe. Iya. Jadi kadangkala ada manusia seperti itu. Kemudian upasangi untuk anak-anak almarhum dan almarhumah, upasangi jangan pernah berhenti mendoakan orang tua. Aja tapappettu millau doangeng. Anak-anak yang ditinggalkan, namo mani sitongenna je tu de tillau doangi tomatoatta, tapi ko makkibbuaki deceng, tettai malolongeng tomatoae deceng. Nasaba engka yaseng syafaat pahala. Kebaikan napigau e wija-wijae, yalengngi bonus tomatoae. Makanya, Bu, akkibbuaki anak mega. Iya, takkibbuai mega. Iya, ko takkibbuai 10 na matengnga massempajang iyaro 10e, berarti kita mendapatkan 10 pahala ibadah dalam satu waktu. Jadi engka tau maponco umuru'na tapi mega nilainna pahalanna. Iyanaro tau manangnge manrasa. Iya, manrasa tau manangnge. Jadi, iya idi tau manangnge, apa degaga anakta millau doangengngi, alaki anak Sappaki pakkapala Korang tabantui, sappaki tau kasi-asi tabantui, idi bantui massikola, idi bantui makkapala, nanti dia akan menunjuk kita masuk ke dalam surga. Makkibbuai dosa de tatanggungi, makkibbuai deceng lolongengi syafaat juga dari situ. Nasaba idi nassabari namadeceng. Tapi mega toi ta tau mana liwa keddi'na. Mega tu tau mana masekke. Iya. Apa parinsina nasangaga tu ko iya de to nagaga nakku, de to nagaga gakku. Tau pusana iya tu. Makanya usahakan harta kita bisa digunakan oleh orang lain. Iya, tausahakan engka gaga inasui bawangi bali bolata. Supaya de to si salah-salah. Engka gaga yappunnai usahakan napake tauwe. Yang kedua, nigi-nigi baca iya paddoangeng naseng Nabitta, matu okko sori monri, siakkatenniangeng limai Nabitta, akan masuk ke dalam surga, kata Nabitta, saya akan menggandeng tangannya. Yang kedua, dia akan minum di talagaku sepuasnya. Itu barakah. Jadi namo iyami ro tapake, Pak Bu, insya Allah lino napatennangi pappeneddingnge, akhirat talolongengngi syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan najanciki Nabitta, makkeda iya pedduppaiwi atakku ummakku, narekko naamalkangngi paddoangengnge. Tujuh kali dibaca atau tiga kali. Sehingga engka tau panrita, nabacai ko subui, nabaca toi ko mangaribi. Engka to tau panrita, nabacai ko meloi matinro, sibawa ko bunga motoi. Engka to tau panrita, nabacai setiap selesai waktu sholat. Jadi idi mani bawang, nasaba makkedami Nabitta, niga baca akkatellu atau akkapitu, kega wettu dibaca, degaga natetapkan Nabitta wettunna. Jadi engka na tau panrita makkeda iya ko cia kaduami me nabaca, mangaribi sibawa subuh monroi taroi. Tapi iya ko meko baca setiap waktu salat, iya mupura massempajang loro baca katellu. Pura massempajang assara baca katellu, mangaribi makoto, puraki massempajang issa tabaca katellu, puraki massempajang subuh tabaca katellu atau kapitu. Tapi sebaiknya, oh, tullei baca tujuh kali. Iya, sebaiknya tabaca tujuh kali. Detona mabekko baca, raditu billahi robba, engka ka ridho Puang Allah Ta'ala pokku. Wa bil islami dina, asellengeng agamaku. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, Nabi Muhammad nabikku nennia suro makantunna Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng sahada'na ruwe. Jadi itu namanya syahadatnya ruh. Ya ko makkedaki, ya de upake ya Ustaz, nasaba malampei, ada satu doa yang diajarkan juga Rasulullah untuk menenangkan hati. Napatennang atie. Naseng Nabitta, siapa yang membaca ini akan menjadi, juga kelak akan menjadi syafaat. Itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Jadi surah Al-Kautsar itu selain sebagai ayat surah, juga sebagai doa ketika kita membacanya. Makanya, iya ko napoleiki sussa, yaregga kesedihan, biasa tu engka tau sedih, maka iya tala panguppue. Wedding yulang ka 11, wedding yulang ka pitu, narekko ibaca laleng sempajang. Nappaki roko. Iya tu panguppue, Pak Bu, napengaruhi kehidupannya. Makanya biasa ya upau, marepa karena saya dapatkan di penjelasan kitab hikmah. Makkeda iya ko massempajang sunnaki, tahindari malai panguppu de naharang. Hindariwi malai panguppu tabbat yada. Bukan tidak boleh, boleh karena dia adalah ayat. Tapi menghindari tabbat yada magai, nasaba ternyata iyaro bacaan surah dalam salat itu mempengaruhi kehidupan. Iya ko engka tau misalnya seperti anggota dewan atau orang yang mulai mahonor-honor atau buka-buka usaha, perbanyak ketika sholat sunnah baca Alam Nasrah supaya karirnya diangkat. Itu barakana Alam Nasrah sibawa Alam Tara Kaifa. Iya. Iyami narekko makurang-kurang sikkiriki, iya ko pallawanganna mareppaki de natassikkiri mana, iya ko massempajang sunnaki, Qul Huwallahu tabaca katellu setiap satu rakaat. Rakaat pertama tabaca Qul Huwallahu katellu, rakaat kedua tabaca Qul Huwallahu katellu. Jaji pada ko tapatemma iya korangnge kedua ku ilalenna sempajangnge ri sesena to makurang-kurang sikkiri. Iya. Engka tau, Pak, massempajang tonga pinaringerra. Iya ko de nassempajang de gaga, oh, jama-jamanna maneng mi ningerra. Iya. Tapi engka to 10 tau nacecca ladde Puang Allah Ta'ala. 10 tau. Iya matu ko sori monri de nita ko Puang Allah Ta'ala, ipabboko. De name Puang Allah Ta'ala mitai, onro naceccana Puang Allah Ta'ala te 10. Kega iyaro? Nomoro siddi, tau malolo na makuttu. Anak muda, na toli monromi maggame. Cecca ladde Puang Allah Ta'ala tau make itu. Yang kedua, tau matoa na malampe nawa-nawa. Matoani na toli mannawa-nawa matteru. Magani roppoku mani goro-goro, padahal matoani. Na cecca Puang Allah Ta'ala tau make itu. Mestinya dia mempersiapkan dirinya, aga melo noloi. Kemudian yang ketiga, makkunrai na makurasiri. Na cecca tu Puang Allah Ta'ala. Iyana mega makkokkoe pattitto e. Kemudian, tau sogi na masekke. Tau kasiasi na maborro. Oi, majalan da iya. Yako tau sogi maborro engka mo cedde, pa engka wedding nabborongeng, yako tau kasiasi na maborro ina de sisa gaga. Macigau ladde tonga. Iya. Tapi saya sampaikan, makkeda, ya idi tau kasiasi sukkuruki. Gunakan waktu miskin kita untuk bersedekah. Tapake guna ri wettu macipita massidekka. Nasaba de tulle mola iyatu lalengnge ri wettu madecetta. De tulle. Iyako engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, natakko nassumbangengngi 5 sebbu, berarti 50% duina nabbereng. Na iyako engka tau sogi 1 miliar dina, 500 pa juta nassumbangeng, nappa pada iyaro na 5 sebbu. Coba ga nawai. Iya. Jadi aja di tau sogi tacapai tau kasiasi nasi, iya, 5 sebbu sumbangenna. Sumbanganna te apa 10 mi sebbu dina. Berarti 50% duina nassidekkang. Iya tau sogi e ko engka dita 1 miliar okko bangnge, nameki massumbangengngi 50%, 500 pa juta nassumbangeng, nappa pada sumbangenna onna tau kasiasi 5 sebbu. Maperriko de na mapeddi isi. Iyana 500 juta mena sumbangeng mapeddi isi. Iya ko tau kasiasi na 5 sebbu mi magampa na sessiaga miro. Tapi nilainya yang dilihat adalah persennya. Makanya tu sakka e de nabbila dui, tapi mabbila persen. 2,5%. Iyako 1 miliar dimu, tette'i 2,5. Tapi iyako 100 miliar dimu, tette'i 2,5. Tidak pernah berubah persen dari hartamu yang dilihat. Iyako 10 sebbu dimu, massumbangengngi 5 sebbu, berarti 50% waramparammu mualengngi Puang Allah Ta'ala. Iyako 1 miliar dimu, muabberengngi 500 juta, berarti 50%, pada-pada 50, tapi nilai hasilnya tidak sama terakhir, tapi di hadapan Allah sama-sama 50%. Makanya, ko tau kasiasi maderri yase itu persenna passidekkana ne tau sogie. 1 juta nassidekka tau sogie, 5 sebbu nassidekka tau kasiasie, depa nulle kale tau kasiasie. Makanya illau dongi tau jaji tau kasiasi. Iya, karena itu hitungan persen. Iya. Jadi maupaki ko kasiasiki, Pak, mega nilainna passidekkata. Tapi nacecca Puang Allah Ta'ala ko tau kasiasi na maborro. Makanya, assumbang memanni ri wettu macipita. Assumbang memanni, makanya man lam yasykur qalilan, falam yasykur katsiran. Iyako cedde i de musukkuruki, iyako maegai maladde de mullei. Bettuangenna nengka tau kasiasi de nassumbang, de nulle massumbangnge. Namo sogi matu makkoto tu de to nullei. Iya. Makanya ko engka tau kasiasi makkeda, "Iya ko iya madeceng de, tabbangung masigi, iya aja tamateppa." Tau kapau-paungi iya tu. Gaga. Iya. Iya. Pamaka tu ega tau makko nasa de to aku iya madeceng kene iya sogi pada iya anu, pajaiwi. Iya. Ena tu nakkeda gurutta, cedde lagi de mulle mabbere, apalagi ko megani. Engka memang to tu parinsi'na tauwe, sesa. Naseng idi sila da sapai, nappa tauwe manyameng-nyamengi. Iyana tu tau de napahang. Iya. Makanya Rasulullah selalu menganjurkan, assidekkaki, nasaba iyako meki yaseng tau kanja, abessa bawanni. Tau kanja itu tau mabessa. Onro kanja'na tau mabessa, namo tau sekke e poji toi. Iya. Iyako mabessai tauwe na tau sekke, wa napoji ladde tu tau sekke, tau bessae. Asa we kanja pa iyanu bessa paga. Tapi iya tau sekke, namo tau sekke cecca toi. Tau kaddi na ceccai tau kaddi itu nasa maka tau sekke anu padahal maladde palena. Iya. Iya. Jadi ya bessaki massidekka. Maka moto ga rupanna passidekka. Iyako subui makanja ladde, namo 2000 mi, subuh-subuh assidekkaki. Tapatujui to matoatta, taniakang iya passidekkaku sekaligus untuk orang tuaku. Iya, namo 2000 mi, namo de na 5000, namo 2000 mi, yang penting setiap subuh supaya nillau doangengngi malaika matteru. Iya ko mabbalu-balu ki, iya nengka pangelli pammulang, langsung tala koro, iya ko 10.000, namo 2000 mi tala. Taselle iyaro di e tali 2000, langsung tassidakang, iyana riaseng mula balu. Magai, degaga tau bangkaro usahana ko itu najalankan. Degaga tau nanreapi onrona mabbalu ko itu najalankan. Iya ko napajokka itu yasengnge mula balu. Iya upi diasengnge mula balu, iya la pangelli pammulang, rakko otai napa yasillikeng. Nah, de napahangi. Iyatu yasengnge mula balu, pammulanna iya la pangellie ko elei, langsung yalokko tu niassidekkang, nappa ipodang Puang Allah Ta'ala, dalle pammulangnge talengnga po lao titi pipe mangokko idi, walai pakeang pappassalama untuk balu-baluku, wala tu untuk kelancaran rezekiku. Insya Allah, iya ko naamalkangngi tauwe iyatu, de nengka nalarinno usahana. Itu barakkana. Cuma idi salah pahangi, pa iyaro nasengnge mula balu, tappa engka tau mangelli, tappa narakko ota, nasillakengngi, nasessima. Onro to na bangkerro. Pada mui ko meki no galungnge, pa idi pagalungnge, idi pappangempangnge ko meki no pangempangnge, iya ko meki lappasengngi baleta, tania poda memenni, tania ka memenni. Puang, mudah-mudahan kasi nasalama iya gagaewe, engka iyaro tauwe mabbangung masigi e, meloka bantui. Jadi meki malappasa doang, tappoda memenni, meki no galungnge, tappa jetta memenni. Iya ko takko de taduppai, talolonganni appalanna. Iya, nasaba purani mannia untuk pancaji decengngi. Meki jokka, niatkan untuk agama. Iya tu nia e makanja ladde, Pak. Pura ke sujud paccappurengngi sempajang loro, niaka memenni massempajang assara. Sujud paccappurengngi sempajang assara, niaka memenni massempajang mangaribi. Iyana tiasa sempajang tapettu. Nasaba kenro-kenroki lao, tetteki menuju jalan ke sholat. Mateki okko galungnge, namateki allaleng lokko sempajang. Iyana tu nakkeda tau panrita, kenro-kenroka mate, salama'ka, nasaba okkui cappa'na sujue, tuli nillau untuk massempajang. Iyana riaseng niat melo massempajang. Iyanaro naseng tomatoa riolo sempajang teppettu. Iyopo idi mega yasengnge sempajang teppettu de nassempajang, sempajang mappettu asenna iyatu. Ini yang banyak. Iya. Makanya Nabitta nappapasang ladde. Iya toje ridi kesalahatta, Pak Bu, mega masyarakat kita. Iyaro sempajangnge najama bawammi de napahangi. Nampati makkeda, yang penting massempajang. Tidak, iyaro sempajangnge paddoangeng. Iya ko engka masalata, assempajangngi. Alaki wae jenne, nappaki massempajang sunna dua rakang, asenna sempajang sunna hajja. Okko ko sujuki, tapetta-ettaiwi, okko ni ro millau doang. Nasaba kesempatan na tiyonroi millau doang. Apa tujuatta massempajang melomi millau doang, yasengnge sempajang sunna hajja. Sempajang memang, tapi ipatamai paddoangeng. Iyako mabbicara ogiki, aja naleppakengngi lila, atto ati na ipake. De namataru Puang Allah Ta'ala, depa naubba okko ati napahangngi. Iyanaro ipake ko to massempajang, nasaba iyako paddoangeng, esso Kamisi pi nalaporo'i malaeka'e. Iyatu ampai mappuasaki ko Kamisi, okki rilaporo paddoangengnge. Jadi iyako siningngi tillau doang, nacata'mi tu malaeka'e nataroi. Salasa nacata, Araba nacata, Kamisi pi nalaporo. Iyako massempajangngi, de napake perantara malaeka. Nasaba sipabbicara langsungngi siba Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai Nabitta sininna ibadah itu jama-jamangnge kamana sempajanna. Engka sempajang sunna musafir, nangka mo doa musafir. Engka doa taubat, magi nangka yaseng sempajang sunna taubat. Apa iyako doa taubat, Kamisi pi nilaporo. Iyako esso Sattu tama dosa. Na depa tu nilaporo, mate kame essoha. Pada ko maccanringi lakkaitta esso Sattu. Millau doammi matteru, nakkeda malaeka depa ji ulaporo, me sabbotting esso Araba. Tapahanni? Iye. Jadi talai jalurna agamae kaminang masija'e, kega jalur agama kaminang masija', itu salat. Iye, paling cepat salat. Makanya de tu gaga ibadah pilananna agama sellengnge, weddingngi campuru, de gaga tu, hanya satu-satunya salat. Tidak boleh dicampur. Ya ko haji kan wedding campuru to. Biasa. Menreki haji na to manontong, menreki haji na to mabbicara, de namariga, to manre to namarigaga. Mappuasa kita manontong, de nabatal puasata. Mappuasa kita bicara, de nabatal puasata. Mappuasa ki kemudian jokka ki maga, de nabatal, tapi ya ko sampaja de namungkin. Assampajang ni gare tanontong televisi, tena batal. assempajanni tanre tanna batal. Okko lagi isie ko engka nanre, cucu lilla makko. Puraki manre tu ampai ko puraki manre disunahkan bersiwak. Maega tu aga-aga najama Nabitta, Pak Bu, deni rujama makkokko apa mancaji masalah iko jamai. Ega, iya Nabitta ko pura massempajang sunna subuh justru liui. Liui Nabitta. Iya na pura massempajang sunna subuh tu liuni, matinro-tinro cinampa. Iya idi ko to pura massempajang sunna subuh taliu, pasti macai tauwe, nasuro kada rewe nalo bola ko memang matinro. Tapi itu sunnah, karena Nabi mengistirahatkan dirinya karena di tengah malam tidak pernah tidur melaksanakan sholat. Boro ajena Nabitta tetto massempajang. Nanori dara ajena jadi boro, nasaba mette tettong. Yo pidi matatta mi boro matinro. To. Ya, makkoro pada cedde basi salana. Nabitta ditina boro yo pidi matatta. Iya. Jadi, tapi iyaro Nabitta Bu, Pak, purani napassukku-sukku, najagai tongangi, kenroi monro nawedding ummakku, nawedding tassala. Iyako makkibua i dosa ummakku, Puang, ciddi natoki, iya topa toki iko de natoba, tapi iyako toba iko tapancaji deceng. Iyako makkibua i deceng, Puang, ciddi tapagenakeng 10 appalanna, paleppi-leppireng, dan itu dikabulkan oleh Allah. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Jadi, iya tu ampai to panritae riolo, Pak Bu, ko engka tau makkibua dosa, de itu nakada tama ko ranaka, napodammi makkeda, "Akkibuako deceng." Apa iyako dosa makkibua ciddi, ciddi dosana. Iyako makkibuako deceng ciddi, 10 appalanna. Jadi iyako engka tau pura malanggar cica nakkibua deceng cica, engka mopa sera sarona. Tapi aja na iya tala dasar ta korupsi e. Iya akkibuaki aga-aga weddingnge nanikmati banyak orang. Aja na idi bawang. Mau tu paddoangengnge makkoto Bu, aja takkeda lakkaikku, baineku, anakku, darakku, otongku, galukku, waikku manami cappa'na. Iye. Illau doangeng, "Eh, Puang, tapassalamai kasi asena sininna paggalungnge nawedding naduppa." Magai, iyako de naduppa ase paggalungnge, melliki tu werra. Melli werra. Aga metalli ko degaga werra. Iyanatu ampai makkeda iyaro paddara lokai, illau doangi nenre lokana. Supaya magai, engka loka wedding telli. Illau doangi nenre balena pabbalewe, pappangeng-pange, supaya engka bale wedding telli. Iyako dega menre balena tu, masoli balewe. Idi mato masessa. Apa? Illau doangengngi, insya Allah salama. Iyanatu ampai Nabitta doanya itu harus meluas. Aja nokko bawang aleta, illau doang bali bolata, supaya magai malaika'e millau doang. Nabitta tu selalu mendoakan umatnya sampai dia lupa mendoakan dirinya. Iya ko engka tau tuli tauwe mini illau doang, Pak, tau madeceng iya tu. Iya poko tuli alena mi lakkaikku, anakku, ai. Ina tu nakkeda gurutta, ko engka tau millau doang sogi na de na sogi, suroi rubai paddoangenna. Suroi millau doang bali bolana na sogi. Jadi ko millau doang tapasogi ka, pona de tasogi, tabali paddoangetta, "Epo tapasogi bali bolaku. Tapasogi keluargaku." Aja na aleta, magai malaika apa millau doang ngidi tasogi. Makkeda Nabitta, nigi-nigi millau doang silessureng sellenna, na de disseng iyatu millau doangengnge, malaika yang memintakan hal yang sama. Na iya ko malaika e na millau doang de natattaha tu paddoangenna. Iyanatu ampai tisuroki lao mita tau malasa ni lau doangeng. Aja to sini selengi. Makkeda, "Ih, makkuani biasa iyanu lasanna tellu nessung na mate." Ko makkeda doangi ka, aga sikkiri maderri tabaca, iyanaro tabacangi nappa tillau barakana. Eh, Puang, de kasi gaga paddissengekku, de gaga pole okko midi, de gaga baraka ko de napole okko idi, de gaga wedding mappasolasa ko de napole okko idi. Iya minillau, willau Puang, dengan izinta, tasembuhkangi. Iyaro. Iya ku innalillahi mitapra iya tonaro, tapi aja taladdai. Namo salawat mi iya metu napake tomatoatta riolo, nabaca Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad, salawat pokko asenna. Iya. Mangaru iya sue, iya tomitu nabaca, mamakko. Meloki jokka mamotoro, meloki mangoto supaya dena tolleppo asu, dena pole asu yoloe, iya matotu baca. Namo matinro asu moto to, ko iya pi baca. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Mabboka setang asu makkeda, "Au, aja tarukkai, amma ko bangi cinampa, tapakanjaki paringaratta, tabacai, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Mamakko iya tu. Biasa salawat pokko. Apa dega sayyidinana? Iyo poto mato riolo makkeda salawat pokko, de napaggurui. Naseng akkedani inna namonri agana pokko. Itu, de nanissengi. Iko makkeda ita salawat pokko, iyatu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko mabbokka setang ya, aja tarukka, iya bana tu tabaca. Baca kaciceng, depa nanu, baca kedua. Paling matanre katellu pajani itu. Engka to tu ciceng ibaca namakko, tappa paja tu. Karena dia melihat ruh yang bergelinding. Ruh yang tidak diterima oleh langit, mu'allaqun bainas sama'i wal ard. Iya engka ri pallawangenna liangngi siba tanah. Ruhnya orang-orang kafir yang tidak diterima. Iyanatu mapputara, iyanatu nakkeda au. Nalai deceng mancaji asu. Deni suro massempajang. Dena masessa ruhku. Pada itu kewajiban sholatku. Makanya upasengi, Pak, Bu, ya tu ampai ko bangi tauwe, itu semua pergi. Iya. Okko bola itu maderri ko poleki jokka, ya tu ampai engka lego-lego nakibua tomatoae, ya tu lego-lego onrong leppa cinampa, aja tu makkerru tama bola. Magai, nasaba biasa ko to jokka ada makhluk halus yang ikut. Engka jin, iyanatu makkerru tama bola, itu leppang, cinampa, napaki tama, to mabbere selleng. Ibacai, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nah, iya ribaca ko tama bola. Tabaca mo iyaro? Ha? Aga mi pe tabaca ko tamai? Assalamualaikum. Mega to salah-salah, makkedami, "Assalamualaikum." Engka lalo maponco ladde nasekkum. Ah, gaje tu mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makkeda Nabitta, natutu pintunna supaya jingnge de natama. Ibacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Makkeda ko ilalenna Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum," narekko engka ko tamo ko ilalenna bolamu, "fasallimu," maka bere sellengi alemu dengan orang yang soleh. Itu ampe makkedaki, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa ibaca qul huwallahu katellu supaya dena kasiasi wija-wija ko monroi okko tu bola. Apalagi ko iya tu bola ipake mangusaha. Misalna mabbalu-balu ki okoro bolata, tabaca lalo iyaro supaya madeceng itu ko tu monro. Nah, aja moto ro ko pintu baca qul huwallahu Allahu samad lam yalid walam yulad. Maselangi matu bali bolata kada woi lampe padanna bali bolaku. Iya. Itu kuncinya. Iya. Pi mega tu jama-jamang, mattola dalle, iyanatu na mega najama te makkokkoe, de nawedding to massulara sope. Nasaba nakunrui tu dalle. Na iya makkokkoe sulara lepis baru sope uttuna. Makanya banyak anak-anak sekarang yang tidak bisa sukses. Iya Nabitta sabbo'mi wajujunna, pakeanna, najai makkoli-koling, aga istilahna, najai jaruma. De napa, anu sabbo'e de, piringnge ko reppa'i de nawedding yanrei, nakunrui dalle'e. Jakkae narekko engka napolo isinna, aja mupake majjakka. Nasaba magai, marejjing dalle'mu. Itu dalam ilmu hikmah. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo pemmali. Ipake sope agagae. Naiya makkokkoe sulara'e baru na sope. Apa tren modern. Daster sope termasuk. Iya. Itu banyak itu, Pak, banyak. Mega tu mengambil makanan yang jauh, mattekka limai mala anre. Engka bali okko yolo, engka manu, yaro manu iyala. Padahal engka anre ilangkahi. Itu ko tau makko tu de napole dalle'na ko de nurusu. Tapi iya ko engka tau okkoe mi yolona nala, maka tauwe murusukangngi dalle'na. Laipattujuang tu dalle. Engka tu metto tu tau manre pappada eskapatore limanna. Maka bela macenne. Iya. Makanya orang tua kita iya ko engka tamunna, nasaba de nissengngi ro makkeda kega nacinnai, naparibakikangngi, nasaba iya bakie wedding iputara. Sehingga lokki yolota. Itu. Oh, orang tua itu pintarnya dulu. Maka itu, Pak, banyak. Dan ini melanggar semua, makanya disebut ilmu hikmah. Makkunrai ko majjelloi, aja na pajjello ta tapake, indo. Magai, nasaba iya ko majjelloi makkunrai itu na indo limanna napake, iya ko tako nacairi anakna, itu tidak tembus. Karena dia pakai ibu jarinya. Tapi iya ko pajjellona itu tembus. Karena ini sarafnya langsung ke jantung. Iya. Itu makanya di makkunraie, Tapahangi, maega tu larangan-larangan, karena itu pengaruhnya ke kehidupan dunia. Iya ko larangan ilmu hikmah, makkedai pamali. Iya ko larangan ilmu fikih, makkedai haram. Jaji, iya nengka makkeda pemmali, de tamadosa ko tapigau'i, tapi napengaruhi kehidupan duniata. Pemmali ya luluka wajujue mattengangi pake atau dijadikan sebagai lap. Kami kata biasa ko mane HP na kamerana nasussu makoi. Oh, itu pantangan. Itu menolak rezeki 40 hari. Termasuk cangkiri, penno au, dasterna mi nagetta napa nalulukang. Oh, itu fatal itu. Itu larangan. Magi na mega tau de nulle madecengi nasaba ini yang banyak dia langgar. Banyak. Makan di tempat tidur, itu menutup aurat. Ya nengka na makkunrai manre ko onro mati, onro manre, manre ko onro tinrona, manre liu di kamarnya di atas kasurnya, gangka 30 tau dalle ko laku. Itu auranya tertutup itu. Makanya nappemmali ladde tu tomatoa riolo kada jalalo na. Karena itu menutup aurat. Iya. Jadi, ini penting saya sampaikan karena ini ilmu-ilmu ini yang mulai hilang. Padahal itu ada di kitab-kitab hikmah. Seperti Imam Sarnuji menulis kitabnya. Alim Muta'alim, dia itu dijelaskan. Banyak. Makanya upasangi, hindari itu. Anak dara matengnga dio kuelei, oh, pantangan. Iya, nengka anak dara tette serapi noto ai. Bahaya itu. Mudah juga terserang penyakit. Iya. Jadi makanya upasangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu sebenarnya sudah memberikan isyarat-isyarat untuk kita. Iya. Bangun subuh, kemudian membaca Al-Quran. Idi bukai pintue, kemudian berdoa. Jangan tinggalkan masjid sebelum pita tanah. Kalau ki massempajang subuh, pita-pita nappa ki rewa supaya de napusaiki jama-jamang. Apa iya nengka tau de pernah pita tanah narewa, napusai itu jama-jamang. Iya. Makanya purapi massempajang sunat isyraq, nappi salai masigi e. Natorokangi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Iya. Aja tamasessa, namo pekko gala'ta makkareso iya tu essoe, seko tomi tu dalle napattentuangi Puang Allah Ta'ala. Namo de tamaladde makkareso ko tu essoe, seko tomi tu dalle'ta napattentuangi Puang Allah Ta'ala. Tania gala'na tae makkareso na iya toroka dalle. Tania accana tae mappikkiri, napole dalle'na. Ine accana tae pikkiriki agagae nappa engka dalle, de naga dalle'na sapingnge, apa de napikkiri sapingnge. Iya kene makkeda paddissengeng tae nasogi, Pak, profesor, doktor, ahli ekonomi pole Amerika massikola, mancaji anak guru mako Kalimantan mega. Padahal iyaro punggawana de natemma SD. Karena rezeki ditetapkan oleh Allah siapa saja yang Dia kehendaki. Bukan siapa yang pintar dan bukan siapa yang kuat. Iya ko napahangi iya tauwe de namasussa pakkalinonna. Nasaba hidup ini sebenarnya ringan, Bu. Yang berat itu pikiran kita. Hidup itu ringan. Pikirattami, apa tuli nawa-nawai, aga yanre baja, aga yanre sangadi, magani ro anakku matu, kamu gak sikola, aga naro jamanna matu. Tennia urusatta iya tu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, nasuroi atanna, akkaresoko millau doang untuk assele'na yappatentukang. Iyo poi idi, depa to makkareso, to mannawa-nawa, kada siaga matu sarona. Makkedai malaika'e, na depa aja tu kamu jama-jamammu muale jamanna Puang Allah Ta'ala. Ika makkiro. Kalau mau menjadi anggota dewan, aja mutawara, makkeda siaga tau todoka, andaftar manno jolo, nappa millau doang. Apa iya ko millau doang ko de mo daftar, de to na cocok. Atau mendaftar ko de millau doang, masalah toi. Apa sebenarnya bekerja juga itu adalah doa. Cuma engka doa lahiriah yang dengan usaha, tapi tania usaha na tena sogi. Pakkene galakna te makkareso na sogi, buruena de gacca yoli sogi. Apa maderri nessa tapatasa werre, pattassie, oh, lettu tate 11 wenni mattassi. Mogok motoro'na nappa paja. Jadi ini sebenarnya kehidupan, Pak, magampang. Ini mi susseleta. Apa tuli meloki dapa aserana atau dapa apani? Iya. Ita ni memang oto baru macinna toni. Oh, sabara ko, Bos. Kepala desa bainena tauwe. Anggota dewan lakkainna, engka gajinna. Jadi dega manessa. Makkeda La Tinro La Tunrung, ya ko genna idi mumalliang motoro, sapeda na mualli. Massapeda kamma mubuat de tu ga maddottorokeng. Yo pu idi genna iya liang motoro, lai pake macicil oto, stres. Iya namanya engka makko, Pak. Nasa nyameng pa iyanu mangoto baru, kanja pa wita, niga makkeda, tau tudang ko tembok-tembok e. Makkeda manyameng, iyaro tau mangoto e mappaddi ulu, nasa aga siakka majara cicilang uleppeameng. Ka Kadang begitu, Pak. Jadi jangan ukur orang. Iya tu sitonganna, jangan menunggu ada mobil baru mau bersyukur. Jangan menunggu nanti ada rumah baru bersyukur. Nasaba namo de gaga bolata, de gaga otota, tuo matokki. Cukup kalau sudah bisa makan dan sudah bisa minum dan menikmati makan dan minum. Syukurni. Nasaba iya tu nasabari na tuo. Sedikit sekali itu sebenarnya, Pak. Nah, degaga yappunnai itu, kaga yappunnai. Degaga. Makanya Nabi itu senang sekali hidupnya. Nasaba degaga bebanna. Pak, makkedai, pakita Puang Allah Ta'ala punna, wija-wija Puang Allah Ta'ala punna, lakkai Puang Allah Ta'ala punna. Degaga, natitip maneng mi okko idi. Makanya serahkan ke dia, nalena jagaiwi. Aja na dijagai lakkaitta, de tu le jagaiwi. Ipodangi kada kenroki sayang, nasengka maje ko bela rondange pada luka di maka bela. Alengi na Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Ya ko Puang Allah Ta'ala jagaiwi, de na lesse tu. Nasaba Allah yang tidak pernah lalai dalam penjagaan. Makanya ya ko meki ko najagai Puang Allah Ta'ala, isuroki ko Nabitta engka paddoangeng mubaca supaya mutitipi keluargamu, anakmu, waramparammu, aja mu nawa-nawaiwi, titipi ko Puang Allah Ta'ala. Alena pamurusukakko. Aga bacana? Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Makkeda Nabitta, yakko mubaca kapitu ko mangaribi, akkapitu ko subui, Puang Allah Ta'ala jagai yakko alemu, waramparammu sibawa keluargamu. Aja murusu. Bettuangenna aja na muannawa-nawa makkeda de togaro, ajana. Iya ko iya tu tabaca insyaallah. Dan itu Nabi mengatakan, siapa yang membaca doa ini, sebenarnya itu bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, ibaca ko bunga engka gaga yelli. Melliki ulaweng na bunga ita, iya tu ibaca. Melliki oto na takko engka lao bolata na ijantara lao bolae, bunga titai, tabaca iya tu. Makkeda Nabitta, iya ko mubaca bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, narekko engka dallemu pamulang, de nainnaui tauwe iya tu gagamu. De nainnaui tauwe. Iya. Iya ko engka tau malai, makkedai tau panritae, pasti engka passelena tu wettu macawe. Pasti engka passelena. Makanya maponco mi bacana, tapalani ka? Bismillahi, masya Allah, la quwata illa billah. Iya mi ko meki ko jagai lakkaita sibawa anakta, waramparatta, bismillahi ala nafsi, wa mali, wa ahli. Baca kapitu. Ko mangaribi. Iya. Jadi iyaro supaya de nacanri lakkaie. Baine makkoto. Pa mega tu baine makkoto masalah. Mega to lakkai masalah. Magi wakkeda mega masalah nasaba matanre keadaannya sekarang susah. Aga rejjingi nasaba iya dosa e makkokko namuku ilaleng kamarae wedding toni te madosa. Iya biasa iya nakkeda te, dega dosamu ko monro ko bolamu, iya makkokko nappa nya monro bola nappa ni mega dosana. Apa tuli ma HP ni. Nisseng maneng urusanna te. Nisseng maneng tau malasa. Nisseng maneng, tapi mega to tu tau, Pak, tuli mapeddi ati. Naruntui te mapposting anre naseng melo sia ti yaceng. Tania tau melo yaceng iko malasa ati. Gitu? Iya. Jadi kadangkala idi malasa na idi maseng te malasa. Engka te lao i traktir, tappa penre status, alhamdulillah. Teman letting mentraktir kita makan hari ini makan bebek. Terima kasih traktirannya. Tappa makkibua ko meja, ya, melo sia ti yaceng. Tania tau melo yaceng iko malasa ati, Pak, de niolli ko. Iya. Mappote te sibawa lakkainna, nappa napenro ko Facebook, naseppi, napita-pita sia te. Te napita-pitangi te iko malasa ati, Pak, de mullei. Iya. Lawi umrah tauwe, napura mattawapa, napotoi alena, alhamdulillah, bisa bersilaturahmi ke Masjidil Haram. Terima kasih rezekinya, ya Allah. Naseppi, melo sia ti yaceng. Tania tau melo yaceng iko de gadi mupake jokka. Iya, kadang-kala kan begitu. Idi malasa na tauwe, iya semaja, na idi masalah. Makanya, ibda binafsi, alewe, narekko mitai deceng tainna to masussa, akkadaki, iya haje malasa. Melli oto baru bali bolana naseppi, nacicil mi atu. Mako nacicil, na tania ti kusuro wajai. Itu kan tau penra makoro. Alhamdulillah. Ah, maega. Iya, tapi ko engka masalah tabu aja memang tapatami Facebook. Pangka to tu makkunrai kana masalahna cedde tapa Facebook. Tappa makkibua status. Aku menyesal. Ya. Mappangewangi sibawa lakkainna naseng, seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Wah. Nappa makkibua gambara lope-lope pecah. Wah. Engka di dudae makkome yawana naseng sabar sai. Ya. Iya manenna iya. Iya. Lasa. Na degaga solusina Facebook e, Bu. Degaga. Ya ko tapenrei masalahta, tambah maega mi nabicaraka, tambah bebannya, tambah berat. Justru masalah itu kalau dipikirkan menambah. Tapi sesekali masalah itu diletakkan, allupaiwi. Ko de tulle mallupaiwi, nanti waktu yang menyelesaikan. Parellumi mammekko ko engka masalahta, apa iya ko tuli manennaki tuli tattambai. Beban itu kalau dilepas itu ringan, jangan selalu dipikul. Makkuami tu. Makkeda gurutta, iya ko engka masalahmu, ammekko bawanno, aja na muannenna pamagai, tellungesso mu mannenna, tellungesso mu mammekko tu tadde sendirimu. Makanya makkeda istilahna, kalau tidak bisa menyelesaikan masalah, nanti waktu yang selesaikan. Iya, iyanatu ampai surota sabbara ko engka masalahna. Ko purani mannawa-nawa makkoe, purana berusaha na de naselesai, ammekko bawanni. Passangi na wettu selesaikangi. Iya nonro tellungesso patangesso tadde bawang muatu. Iya, makkiro iyanatu nakkeda biarkan waktu menyelesaikan. Iya ko toli rampe ni, toli pau ni, toli penre ni ko Facebook e, de gaga. Pede megai makko me pede masussai. Apalagi te megi, walengi contoh. Tapatamani ko Facebook e matu, ko pura massempajang assara te. Makkeda sahabat FB-ku, "Saya punya utang 300.000, mau dibayar segera. Nah, tidak ada uangku, ada yang bisa bantu?" Degaga millau nomor rekening. Pasti makkedangi, "Up, up, up." Degaga. Up maneng mi. Iya. Makanya kalau ada masalah, ambil air wudhu, kemudian sujud. Kalau tidak bisa minta di situ, cukup tafakkur, kemudian baca salawat, perbanyak istighfar, insya Allah diberikan kemudahan. Yang ketu salawat, makanja ibaca, tapi akka 33. De naciceng, akka 33 nappa tu millau doang, insya Allah tembus doanya. Itu yang disebut dengan salawat istighosah. Bacanya itu agak pendek. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Lapalani. Di assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Apa ki millau doang? Itu dibaca 33 kali. Itu namanya salawat istighosah. Ya ko moloiki anu marejjing, tabaca ke 33 nappaki millau doang. Insya Allah diberikan solusi. Iya. Itu namanya salawat istighosah. De nakkeda Allahumma salli. Langsung assalatu wassalamu. Iya. Tapalani, Bu? Ah? Depa. Ulangi ciceng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Ah, iya. Depa. Iya. Aja na ulang. Sabaraki. Kemudian, ciddi bawang sipa'na Nabitta tala, Pak, Bu, ama kampong. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyatu bawang, Pak, amani kampong. Iya. Aja tasussai bali bolata, mapputa radio maka raja oninna, wettu tinro. Aja tasussai lakkaitta, idi lakkai aja tasussai baineta, tau matoa aja tasussai anakta, anak aja tasussai tau matoatta, kemudian ustaz aja sussai jamaata, maccarama siapa aja cakkaru binita demo pada paja. Imang aja tasussai jamaata, maka lampe bacana mapeddi tuna tauwe. Wettu boloka namake tassuju. Iya, pakkatobba aja namalampe ladde katobbata, wettu tinro na tuli engka topa makkatobba maka lampe rate-rate. Oh, engka dite matinro. Pangkatonga tu pakkatobba, Pak, tasitengnga jang lebbi. Kalalo meddapi sijang, engka tellu tai katulu-tulu depa napaja. Iya. Padahal Nabi itu khutbahnya paling panjang 7 menit. Degaga katobbana Nabitta liwengngi 7 menne ku ibacai. Magai, Karena Nabi tahu bahwa orang mudah tidur pada saat itu. Pada makkokko apa e, apa dua tu tau marajing ceramai, tau cakkaruddu e na tau maliwaseng e. Na iya siseng na makkokko e. Tau cakkaruddu na tau maliwaseng. Iya. Makanya upasangi memang disunnahkan tidur sesudah sholat duhur. Tausahakangi atinroki, namo 5 mi menne. Saya itu kadang kalau ada acara maduhur begini, sebelumnya itu saya tidur. Sekitar 2 menit, 1 menit saya tidur. Itu menidurkan diri itu sunnah di waktu duhur. Jadi itu aku maccarama ka kolori nengka tau matinro de namarigaga. Iya. Ko matinro jamaahku nasaba itu tau matinro dega dosana. Dega dosana, Pak. Tau lo matinro nasa ya meka lo matinro dega dosana tu. Tau matinro iya ko tau massempajang engka mopa dosana. Malampe bacana imangnge makere-kere, madosai. Tapi iya ko matinro teka ga dosana tau matinro degaga. Makanya annaumu tarkul haram. Makanya ko engka pappuasa magala matinro tu makura dosana, makura to appalanna. Pak tuli matinro ni. Engka metto tau makoro, Pak. Purana manre subuh ni matinro ni. Massempajang subuh na ganrusu matinro. Mepi loro noto, pura si massempajang loro, ganrusu si matinro. Pura massempajang assara, matinro si cinampa, sitengana meni na noto, nappa moto, nasawae madodong isaddi. Na sitenga jam mo tu mappuasa. Tapi makura dosana, tapi makura to appalanna. Ah, makkiro. Makanya upasengi Pak Bu, yakko meloki matinro, apa onronna tu paddoangengngi malampe ko to me matinro. Ajjenneki jolo, nappa ibaca bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Nappa ibaca Fatihah akkeppa, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq akkatellu, Qul a'udzu birabbin nas akkatellu, Alif Lam Mim gangka humul muflihun, ayat kursi akkaciceng, nappa dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kemudian la ilaha illallah kasiratu, nappa subhanallah ka-33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Kemudian ibaca tahiyya tengana lettu capa'na, nappa Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Kemudian ibaca alhakumut takasur kaciceng. Magai? Pega-pegang kata baca ini. Ah? Iya ko de tala manengngi pale, ajjenneki, nappa tabaca bismika Allahumma ahya wa bismika amut, nappa tabaca Fatihah, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, nappa tabarrungeng ko pala limatta, nappa taseppuang ko watakkaleta, nappa ki matinro. Jadi ro tapake. Oh, doa minimalis. Doa minimalis. Ah. Jadi iya tu niat barrungeng ko watakkalewe, narekko iyana riaseng mandi ayat. De nagangguki jing. Makanjai batena te baca tu namo-namo, tu de to natoi. Iya, ina tu de nia miccui. Aja tammiccui pala limatta nappa yassapuang de. Yabberrungemmi. Ah, apa iya tu paddoangengnge, iya ko barakka ipangolokku aleta, iya ko tolak bala lai gilingi limae. Ah, iya ko ibaca, "Allahumma dafa annal bala wal waba wal ghala wal fahsya," mangolo yoloi pala limae. Iya ko Allahul ladzi la yadurru, mangolo yoloi. Iya ko Allahumma anta salam, ipangolokko ni alewe. Nasaba iya ko abala ditolak, kalau berkah diambil. Ah. Jaji engka kamma tau taruntu millau doang na mangolo yolo pala limanna kada ajarang baru segi. Tania ajarang baru idi makkunru pahang. Ya. Jadi itu mangolo yolo ko doa tolak bala. Makanya tu imangnge riolo dua rupa tu paddoangenna. Engka doa jolo, nappa pura nabaca Fatihah, nappa doa tolak bala untuk kampongnge. Supaya de nakennai musibah. Iya. Na de naga imam monri pake di jarani. Namo witeri imangnge monri makkukua makuratoni mole lalenna. Lalenna mani makmungnge tuli nola. Iya, jarangi mawita mole pintu yolo, rata-rata pintu samping mani pintu monri. Iya. Iya, na iya tu imangnge mestinya tu lewat pintu depan. Iya tu seddena onro apparimangengnge lao benreng, pintu darurat, itu yang dia lewati. Aja nolai pintunna makmunna. Aja naje to mabela, Pak, iya tu imangnge sapiri. Engka ga sapiri oto molai penumpanna, pintunna penumpangnge. Degaga. Apa iya namella lo monri luppa pintu la yolo nappa nadapi kaderana. Ah, makanya imam itu lewat di pintu khusus. Engka to tu imang, ala pintunna makkunrai nola tama. Makkunrai to iya tu. Iya, khusus pintu tatola supaya magai yalengngi karamah, keistimewaan. De natassakka bacae, iyako mabbaca pole laleng memang tollo saliweng, narekko pintunna memang tonola. Iya. Nappa nia ridi imangnge aja natassalara ponco. Mega toti mammassulara panco tuli lao mopa rondangnge makkandang. Tapi de to ko penra di. Alhamdulillah. Iya ridi imangnge aja tamasija matinro. Aja matinro mana pi pakkampongnge nappaki matinro. Iya ko de tullei makkeda wae magala maddoja te ko kampong Ustaz, atinro sisengngi masija sebelum mereka tidur. Tapi tengah benni matu otoki millau doangeng. Mursyid tarekat itu lambat tidur. Matinroki murid-muridna, nappa dia tidur, dia mendoakan. Imam juga begitu. Makanya dua tu wettu imangnge aja na de masija ko masigie. Tega, narekko pura massempajang issa, madde maneng tau ko tu masigie, nappaki madde idi pu imang. Yang kedua, ko pura massempajang subuh, madde pi tau, nappaki madde. Pillau doangengngi idi paccappureng. Tapi iya kongka imam makkuatu, laipasabbi tu kongka masalah ko kampong. Tapi siratu i maddale kongka cidi jamai. Engka lalo i madde pa napaja te massikiri napaddeang di lampu e nadde. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.